Savez-vous que le radis noir est un très bon remède contre la toux? Le radis noir est riche en composés soufrés qu'on appelle les glucosinolates, qui lui donnent des propriétés à la fois expectorantes et mucolytiques. Ça signifie qu'il peut aider à liquéfier les sécrétions bronchiques et à faciliter leur expulsion. Par ailleurs, le radis noir possède des propriétés antiseptiques qui permettent de réduire l'inflammation des voies respiratoires. Chez vous, vous pouvez très facilement préparer un sirop contre la toux avec simplement un radis noir et du sucre. Il vous suffit pour cela de couper le radis en fines rondelles et de les déposer en couches dans une terrine. Ensuite, vous alternez les couches de radis avec des couches de sucre et vous faites cela plusieurs fois successivement. En moins d'une heure, vous allez voir votre sirop se former. Alors, si vous voulez une quantité de sirop plus importante, je vous conseille quand même de patienter quelques heures avant de recueillir ce sirop. Ensuite, vous prenez 4 à 6 cuillerées par jour pour vous débarrasser de votre toux. Et si vous ne constatez pas d'amélioration après 2 ou 3 jours, allez consulter votre médecin. Pour terminer, sachez que le radis noir est très riche en vitamine C, ce qui contribue à renforcer votre système immunitaire. Donc n'hésitez pas à l'inclure dans votre alimentation en hiver pour améliorer votre résistance contre les infections.